Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Oyentenan un felis anochi. Un bia mas bo programa Un Mihó Kòrsou ta posibel di bo movemento polítiko Movementu Futuro Kòrsou, MFK. I awe nochi nos ta for di Rooseveltweg, naturalmente den ambiente di karnaval, akinan nèt na Paradijs, eskina nèt promé ku Señor Barato. Nos ta den un stalashi akinanan kaminda. Abo tambe ta invitá, si bo ke bo ta drop in un rato kinan serka nos. Nos tin nos nos lotnan tambe kinan, nos outonan tambe ta kinan. Men si bo tin bo lotnan pa stempel, bo ta djis kore yega kinanan, bo ta mira nos akinanan na estelage, bo ta mira e outonan pará, bo ta subi, bo ta stempel bo lotnan, pa asina bo tambe ta den wega kuater di februari próksimo, pa asina abo tambe por ta un di e felis ganadornan di un di e Haimanan 2016. Ku nos tin pa abo, pa entregá bo, manera nos a bin ta hasi durante e último añanan aki, yuda e pueblo kaminda nos por i kaminda mas tin e nesesidat. Un kos di karera ya no ta un luho mas, ta un nesesidat den e sosiedat aki. I nos ta akinan awe pa por sirbi bo. Nos ta keda akinan awe te dies or djanochi i awor aki naturalmente di ocho pa nuebe den bo programa Un Mihon Kòrsou Ta Posibel, manera bo a bin ta kostumbrá, nos ta bai interkambiá ku bo ku temanan aktual, tur loke ta pasa den gobernashon di nos pais, pero tambe awe un tiki riba e fiesta grandi ku tur aña di nobo nos pueblo ta selebrá en grande. Ke men di si bo ta riba Gaya, bo ta riba Rooseveltweg, laga nos sa ora bo pasa aki dilanti. Bo tin mag di pita, bo tin mag di zwaai, bo tin mag di grita, pasobra nos si sinta akinan ta mira bo kla kla ora bo pasa, asina ta ku no duda, kaminda antes tabata Paradijs Snack, personan ku konosé, kaminda antes tabata ta Paradijs Snack, nèt nèt su dilanti einanan e stelage di Movemento Futuro Kòrsou ta, ainda den konstrukshon, nos falta Algun detaye ainda ku ta e e logo i tur e e e aspektonan ku lo kaba di dòrné pa asina ora bo pasa bo no tin duda, bo no por duda, bo ta mir'é mesora ku ta akinan bo movimento polítiko ta stashoná pa gosa pa selebrá e fiesta number uno di pueblo di Kòrsou, e ekspreshon kultural di mas grandi di nos pueblo di Kòrsou. E último simannan aki nos a bin ta pasa den diferente di e aktividatnan karnavalesko, festival di tumba, naturalmente un fabien di kurason na e Rei di Tumba di parti di Movemento Futuro Kòrsou i tambe na tur e finalistanan. Nos ta apresiá e trabou grandi ku bo sa bin ta hasi pa asina tene kultura di Kòrsou a na haltu i naturalmente tene nos festival di tumba ku ta un ritmo di nos, un ritmo ku nos a bin kuné pa tene na laira e hubentut ku a bin ta partisipá pa keda mantené nos festival. Nos ta sumamente gradesido. Di mesun forma tambe nos ta gradesido na e organisashonnan ku a tuma e e organisashon di karnaval bou di nan responsabilidat. Nos sa ku ya tin bastante aktividatnan ku a tuma lugá, entre otro selebrashon eskoho di reina, prens i pancho, p'eseinan tambe nos tumba hubenil, nos hubentut, nos chikitinnan tambe ya a pasa den esaki. Un fabien tambe na nan. Movementu Futuro Kòrsou manera semper sosteniendo tur loke ta kultura di Kòrsou. I naturalmente un bia mas nos remate kuater di febrüari próksimo abo por ta un felis ganador di un di e dos outonan aki. Nan ta akinan awe manera mi a bisa bosan pasa i nos ta akinan na Rooseveltweg nèt dilanti kaminda antes tabata ta Paradijsnet. Yega serka nos i un ratu asina nos ta bai laga bo skucha e jingle aki pa bo kòrda ku bo mester pasa stèmpel bo lòtnan serka nos. Den 2016 nos ta kontinuá ku e fórmula fásil i no kompliká, pero e biaha aki ta den forma di remate, remate, remate. Yega na sede di MFK ku bo lòt di tres di desèmber último, unu, paga bo tres florin, dos, stèmpel bo lòt, tres, Pa partisipá den sorteo di kuater di febrüari 2016. Wak pa bo ta den dos outo Haima M tres a keda den remate remate remate. P'esei hala bin aden shownan tres florin so so kuater di febrüari 2016. Asina mes, pueblo di Kòrsou un felis anochi. Setrey, bonochi. Cara bon nochi. Pueblo di Kòrsou awe manera nos kolega Cetrey van Heyndor a kaba di indiká, MFK kinanan den kaya Rooseveltweg trahando riba nos stelage, dunando e último detayenan ku e tokenan pa asina nos por tin un selebrashon tambe gosando den un ambiente familiar kaminda ku pueblo di Kòrsou durante for di djasabre ta harmando nan stelagenan. Riba e ruta di karnaval, akinanan Cetrey, Karin, Hildegonda, Juni, Benito, bo tin Daryl ku su team, bo tin Arion, tur e personanan trahando akinanan, Radio Mas 99.7 FM tambe bibu bibu for di den kaya i MFK atrobe markando un bia mas pauta den tur lokual nos ta hasi, hasiendo e kosnan diferente pa nos por logra resultadonan diferente. E dos autonan ta kibounan djaweps otro siman kuater di febrüari 2016 abo por ta felis ganador di un auto nobo. Uniko kos ku bo tin ku hasi ta bin ku bo lòt ku a pèrdè, paga tres florin, bo ta haña un stèmpel i bo ta bèk den wega. Si bo no a kumpra un lòt nunka, pasobra nunka bo no a kere ku bo por gana un outo. Pero ya MFK a kumpli ku dies famia. Falta esun di diesun, falta esun di diesdos. I otro siman, djaweps dia kuater, riba sorteo di Brièchi Nashonal, nos ta bai entregá e dos outonan. Un ta pará na mi man rèks akinanan, ate aki, esunnan ku ta pasando riba kaya awaki, esei ta e outo. Na mi man rèks aki ta e Haima M tres shinishi skur. Full ekipá automatic, anto na mi man links bo tin e Haima M tres 2016 kòrá, full ekipá, standard. Kla pa abo por bira e felis ganador. E úniko kos ku e ta kita bo vegeta tres florin. Tres di e muntnan ku bo tin den bo saki. Barata barata. Remate remate remate. Shownan anto awe atrobe. Nos ta, ayera nos a kuminsá, ha? Kuantu ora nos a kuminsá ayera? Tilman, kuantu ora? Kuator, no? Kuator e tim di MFK a kuminsá traha riba e stelage aki, anto a trobe un rèkert den ménos ku dieskuater ora di trabou. Ayera, kuator pa diesdos or, nos a buk ocho ora di trabou. Awe, pa kareda di mèrdia, ya kaba e stelage aki traha di palu tabata ta riba su pia pa nos tambe por gosa. di tur e gruponan di karnaval ku ta bai tei presente den e temporada karnavalesko. Manera Cetré a bisa ora ta e ekspreshon kultural mas grandi ku nos pais konosé i di mes huntu ku nos Rei di Tumba, Korekto. Robertico Benoni Balentin, kon yam'é? Ata ata Nos dos ta bai. Nos dos ta bai, ha? Nos dos, nos dos, nos dos. Nos dos ta gana. E dos autonan shownan. Awenochi bosan ta scuchando tin dos hende, tin dos famia cu ta bay bira feliz ganador. Mientras Benoni ta bay abou riba e ritmo di e tumba, nos tin dos auto. Anto awe shownan nos ta anuncia e special di carnaval. Zetrey, con e ta? Correcto. Nos ta bay tin un special specialmente pa e temporada di carnaval aki pa abo cu ainda bo no ta den cumpra wega. bo lot. Nos ta bai tin un special pa bo. Anto mi ta duna bo e honor toch Gerrit? Lose pa nos oyentenan sa kiko nos tin special pa nan den temporada di Asina carnaval. mes, nos ta bo ta ranka bo lot. Nos ta den den cuadro di e ambiente di carnaval. Nos ke. laga bo sèn rende. Ha? Awe bo ta yega na sede di MFK. Bo ta yega serka nos na Rooseveltweg. Nos ta nèt na Paradijs. Bo ta ranka dies lòt. Dies lòt. Bo no ta paga 30 florin. Kuantu nos ta bai laga nan paga? Shona, bo ta saka e papel ros ku e flamingo riba dje, anto nos ta kontentu. Mas ku kontentu. 25 florin. Bin ranka bo dies lòtnan i bo no ta paga 30 florin, bo ta paga 25 florin. E special aki ta stop 4 di februari un or di merdia. Korekto. Shownan hala bin aden. Awe nos ta anunsiá den nos programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel ku nos ke p'e outonan ki bai. Nos ke p'e outonan ki drenta garashi di un di e famianan di nos dushi isla Kòrsou. Awe no opstante ku e promé minütnan di e programa mi no por a atendé pasobra mi tabata lesando un un email setrei kargá pa krusifiká mi. Nan ta huz'el letterlijk den nan karta. Pero no laga mi drenta den e temi. Mi ta trata di keda den e ambiente di goso, e ambiente di un ambiente di famia. Nos ke pa e dos outonan aki Bai bo kas. Pueblo di Kòrsou, skucha bon. Ranka dies lòt. Bo no ta paga 30 florin. Nos ta kontentu ku e papel ros, e flamingo riba dje, 25 florin, i bo ta den wega ku dies oportunidat pa asina djaweps, otro siman, 4 di febrüari, abo por bira e felis ganador di un di e dos outonan aki di e agensia Star Motors NV. ku den e kaso ki ta e marka Haima. Haima ta un outo chines, pero ta e ruman di e Mazda, pasobra e fábrika di Mazda na China no por saka e outonan bou di e nòmber di Mazda. China su lei di protekshon nashonal no ta permití ku un fábrika hapones ta monta un fábrika anto ta saka e marka hapones. Ta p'esei Mazda na China mester a krea un marka nobo. Anto esei ta e Haima. E Haima M3 eigenlik ta un Mazda. Pero den e kaso aki, Mazda japones, na China nan ta sak'el e bou di e nòmber Haima. Dus Haima tin Haima M unu, Haima M tres i nan tin nan Haima S sinku ku ta e SUV ku bo por a gana aña pasá den un di e sorteonan, e fundraisernan ku nos tin. Awe pueblo di Kòrsou un bia mas MFK ta konsentrá den e último dianan, nuebe dia mas falta. Promé ku nos saka Briachi Nashonal hunga ante promé premio ku di dos premio ta konosí. Si bo lòt ta match, si bo lòt ta match e premio di sorteo di Briachi Nashonal ku bo tin den bo man di e sorteo aki di e fundraising di MFK, esei ke men ku bo a gana e Haima M3 Shinichi Skur. Esei ta e promé premio. Promé premio. Si. Si bo. Segundo premio di Brièchi ta match bo lot ku bo tin den bo man di MFK, esei ta nifiká ku abo a gana awor. Esaki t'e sorteo, t'e remate tres florin so i bo ta den wega. Dus djawe t'e otro siman. 4 di februari abo por bira e felis ganador di un di e autonan nobo nobo cu nos tin den pleno remate. Yega na sede di MFK cu bo lot di 3 di december ultimo, Unu, paga bo tres florin, Dos, stempel bo lot, Tres, bo ta cla pa participa den sorteo di 4 di februari 2016. Wak pa bo ta den dos auto, Haima M3 a keda den remate remate remate. P'esei hala bin aden shownan tres florin so so 4 di februari 2016. Ante hendenan a kuminsá hala bin aden kaba aki Mesora, Sendrey. mesora. Bon nochi, bon bini. Bon nochi. Nan a bin stempel na lot na kinanan. Di manera nos a bisa, nos ta kinan. Dilanti antes Snack Paradijs yega stempel bo lot, pa asina bo tambe ta den wega. I mas dushi ainda ku bo por bin wak karnaval den bo outo nobo nobo nobo. Te men di nan tei. Ta abo mester cumpli awo, ta abo mester bin cu sea bo lot bieunan, bo ta pasa bo ta stempel nan, nos coleganan ta kinanan, nan ta cobra bo e tres florin y si ainda bo no tin, bo no hay chance di cumpra den december, bo por yega un rato, bo por ranca, nos tin mas lot ainda pendiente pa asina bo tambe por participa den e den e sorteo aki. Nos ta kinan na Rooseveltweg. Nos ta keda te dies or djanochi. Korekto. Programa ta kaba nuebe or, pero nos ta ei te dies or pa duna bo e e servisio ku abo meresé. I nos ta yama un bonochi tambe, bisiñanan. Bonochi, famia Coffee tambe aki nanan trahando riba nan stand. Sorry, auto nobo ta, ey Robert, pidi nan dispensa un rato ku e auto Haima ta den nan den nan kara, den nan stand. Ha, famia Coffee tin e Haima M3 shinishi skur pará den nan kara. Pero por ta bisa nan ta un yamado. Por ta nan tin ku hala bin aden kumpra un lòt. Nan por ta felis ganador. I nos ta yama un bonochi tambe na tur nos bisiñanan. All in, kon yama e lugá patras? All in Bread. All in Bread, korekto. Amor tambe. Awor ati nos a haña un par di burito. Hombo, inkreibel bon, mano. Kon a bai ke menernan? Nan a kome buritonan ta dushi? Kon a yama nan atrobe? Lag'é den nos. E stand dilanti nos tambe. Lag'é den nos. Bonochi! Bisiñanan! E homennan ta comiendo nan burrito ya di all in, all in bread and more. Ah, shownan, no, e koki ta bay ta un ambiente total. MFK, miembronan, simpatisantenan di MFK, bosan stelage ta kla di stel op akinanan riba ruta di carnaval, net na Paradijs. Den e dianan aki nos ta caba di duna e toke final. Ya caba nos tin luz. Ah, Cedrey, bo ta sabí, bo a yega net ora e scuridad a bai. Bo ta comprende? Bo ta echt un ex empleado di Aqualectra. Ah, blackout, anto ora e blackout a bin bek el a blo. Amo. Cedrey van Eindhoorn, nos parlamentario cu den siman aki tambe, pueblo di Corsou, el a toca un tema masha sensitivo mes. Den nos comunidad un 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 di e temanan actual, un di e temanan cu sigur tin nos mayornan y tambe hobennan masha preocupa. Dicon mi ta bisa mayornan? Pasobra t'e manera di awendia comunica cu nan yu facil. Por ta e yu tin bel te goed, pero e ta accesibel pasobra e tata of e mama ta paga e e plan di data. Correcto. Pa nan, anto asina nos ta keda den comunicacion. Hasta ora ki bo por hasi un WhatsApp call, anto nos ta den comunicacion. Anto Cetrey na nomber di fraccion di MFK, cu den, Bonochi. Bonochi. Cu den siman pasa preparando pa e reunionnan cu nos tini di Parlamento, pero tambe preparando pa nos trabounan parlamentario, nos a hinca y nos a discuti over e topico aki, cu tin un reclamo n'e momentonan aki den nos comunidad riba data. Esaki ta e. Internet, ku nan ta yam'el e 3G, 4G, LTE, ku ta kaba demasiado lihe, zowel riba e plan prepago di tur dos kompanianan di telekomunikashon. E reklamo ta bini for di tur dos, un mas ke otro, pero e ta biniendo for di tur dos, i nos a bin konstatá ku e regulador di telekomunikashon Na Kòrsou no tin kòntròl riba data, Cetrey. Korekto. Ante esaki a buta bo trese un ponensia masha fuerte na nòmber di MFK su frakshon, ta sea gobièrnu i Bureau Telecomunicatie en Post ta move su yangadó p'e data bira parti di e kòntròl di e reguladó di telekomunikashon òf nos komo parlamentarionan lo tin ku bini ku inisiativa di lei pa inkluí ku tin kòntròl riba data. Ki nos ke men ku kòntròl, Cedrey? Splik'é un ratu. Ki kòntròl mester tin? So tin un par di kos ku mi ta kere pueblo ta preokupá ku en sa ku bèrdat a tuma lugá bou di e kuadro korekto. Korekto. Ta asina ku. E reclamonan cu nos a haña naturalmente ta cu e e data, e internet aki ta caba sumamente lia. Anto esey ba nos e ora pa nos bay tira bista un tiki mas aleu wak kico por ta e consecuencianan cu e di berdad e data aki ta caba asina lie cu cu di berdad e kehonan ey por substancia nan. Anto manera Gerard a bisa pa nos sorpresa. Nos a bin konstatá ku no tin kòntròl di e reguladó, reguladó pa esunnan ku no sa, for di 2010 bin ariba a òf ya radio emisoranan den pasado ya tabata wòrdu. kontrolá pa Bureau Telecomunicatie. Televishonnan tambe. Televishonnan tambe. Kompanianan di televishon. Dus kiko e e e trabou tabata enserá di e e e departamento di gobièrnu aki ku nan ta ta tabata vigilá pa E no ta un departamento, televishon. e no ta un departamento di gobièrnu. E ta E ta un un reguladó, ZBO, Zelfstandige Bestuurlijk Orgaan. E Korekto. ta outónomo for di aña 2003. E trahadornan di Antes, e kòke tabata yama Landsradio. Landsradio, si. Aha, a pasa pa un body nobo ku yama BTP. Anto na 2003, 2004 tur empleadonan a bira trahadó di e ZBO aki. Pero en prinsipio nan nan tarea tabata ta kontrolá radio i televishonnan riba kumplimentu di nan I kontraktnan. telekombedrijven. Si, telekom. Riba riba contract, riba diferente aspectonan. Celular, mobil, long distance calls y tambe landlijn. Correcto. Dus ta e liña fiho. Y mas despues a bin incorpora tambe e departamento di post. Na aña dos, no, post ta december tambe, na 2009 nan a haya di parti bestuurscollege e tempe e opdracht pa haci energiezaken tambe. Hasi koriente i tambe awa. Nos esei ta e pakete di regulashon nobo. E punto ta, Setrey, ku e preokupashon dje pueblo ta ku no tin kòntròl riba data. Ma paga. Si. Anto kiko ta pasando awor? Bo ta paga, tin e tur e kompanianan ku ta ofresé awor e servisio di data, nan ta ofresé diferente paketenan. Anto un di e preocupacionnan cerca nos e ora cu a lanta ta, ok, si bo ta cobra mi un cantidad di MB, laga nos bisa pasobra bo por cumpra MB, bo por cumpra Gigabyte. gigabyte. Ta dos diferente, e gigabyte naturalmente ta mas hopi cu e megabyte. Ok, awor si bo ta cobra mi pa MB, con mi por sa cu loke bo ta cobrando mi ta real? Con mi por sa kico ta e formula ku ta wòrdu apliká pa yega na e preis ku bo ta kobra pa MB. Anto, esei ta un preokupashon serka nos. Meskos tambe ta bai pa e gigabyte. Si bo ta kobrando mi na e momentonan aki 49 florin òf 79 florin pa 2.5 gigabyte òf 3 gigabyte, kon mi por sa ku di bèrdat e preis ei ta e preis ei bo tin ku kobra mi? Ken a kontrolá esei? Kiko ta e komponentenan di gastu ku ta wòrdu inkluí den e kalkulashon ku ta buta ku nos ta yega na e preisnan ei? Anto esei, dor komo no tin un reguladó den, nunka bo no por mira i bo no e no ta bira kla pa pueblo kiko ta e komponentenan ei ku ta buta ku ta yega na e preisnan ei. Mesun kos, kon mi por kontrolá ku di bèrdat loke mi a paga p'e? Si m'a paga pa shen MB, si m'a paga pa 2.5 gigabyte, 3 gigabyte, kon mi por sa di bèrdat ku mi ta risibiendo e kantidat di MB òf gigabyte ei ku mi a paga p'e? Anto esei naturalmente ta supstansiá e keho ku tin awor aki ku e data ta kaba muchu lié, paso esun ku ta kumprando No tin control, no tin un forma anto pa e controla e uzo di e data cu el a cumpra ey. No tin un sistema cla cu e por mira, m'a cumpra tres gigabyte di data, m'a ricibi tres gigabyte di data y de berdad mi por mira cu diariamente con mi ta gastando e tanto gigabyte cu mi a cumpra ey. Anto esey ta pone e ora ey cu nos a dicidi na prome instante, nos ta ban saca un comunicado di prensa, loke nos a haci, caminda nos a describi y splica esaki claramente, pa asina nos wak cu tanto gobierno como e companianan di telecomunicacion aki Nan tin cu get sali act dilanti, together. corecto, sali dilanti y bin mustra e pueblo aki di berdad cu loke nan ta paga e ta bale prijs ey y loke nan paga cu di berdad nan ta ricibié y con di ki forma nan ta consumié, di ki forma e ta wordo usa. Anto nos ta spera cu esey lo sosode pa asina pueblo bo por tin mas tranquilidad cu di berdad loke bo ta paga p'e bo ta bo ta hañando. Anto si no, simplemente nos lo warda si gobierno ta bini cu e cambio den ley, anto si no, nos ta bini cu iniciativa pa asina nos bin cu e regulador ta haña autoridad riba data tambe di. Pa haci e control. E control. Regulacion riba e data. Awor aki telefonnan ta cora, pueblo di Corsou ta reaccionando pisa riba e tema aki. Tin un akinan ta bisa cu e ta catibu di e plan di data di UTS. UTS ta caba bo plan binticuater ora prome y si bo sobra si bo sobra data bo ta perde tur. Otro injusticia. Wak, makina bo fin di luna banconan rollover bo cuenta. Si bo cuenta tin shen florin en ta bay mey paso nan a paga bo no por. Bo bo perde credit. Bo no por, bo tine, bo tine. Si bo paga 49 florin pa un plan di seis gigabyte of di tres gigabyte, un por ta asina cu bo a sobra un gigabyte, anto nan no ta roll over pa e otro luna. Anto esun cu ta usa mas cu tres gigabyte, si nan ta bisa bo, bo tin cu paga e e exceso di gigabyte cu bo a usa voorbij di bo plan. Ke men, bo sa di cobra un hende en exceso, pero ora e tin Den consumo menos, bo no ta laga e Ora ta roll den over. su fabor, e ora e no ta conta. No, inhusticia. Anto, t'esaki t'e cosnan cu buta cu fraccion di MFK a a C3. Un di e discusionnan cu nos a dicidi cu nos mester saca un comunicado, alerta pueblo di Corsou, hobennan, mayornan cu ta usando e forma di comunicacion aki pa nos por yega n'esey. Anto ta resulta awor aki cu e ta den desfabor constantemente, anto cada bes di nos ta tende mas cos, mas suceso. Correcto, ta asina cu e e inter e comunicado aki A no trigger. solamente el a trigger hopi cos mas, yamadanan cu mi ta haya no solamente riba e parti di data awor riba telefon, pero tambe e conexion di internet na cas, con clientenan ta wordo engaña. Ku e speednan ku nan ta ofresé nan òf ku nan ta sera kontrakt ku nan ku bo ta risibí 4G na kas por ehèmpel, miéntras ku segun informashonnan ku nos tin ainda no tin 4G, servisio di 4G na Kòrsou. Dus asina ta ku e kos aki, e komunikado aki a trigger hopi kos mas i nos ta skuchando. Tur e kehonan aki, nos ta registrando nan, paso nos ta bai bin bek riba nan. Sí, telefon ta hòt aki nan, C. Sinku 12 12 shete shete, ku ta nos punto di kontakto riba kaya aki nan. Hendenan ta reakshonando riba e tema di data. El a bira un un manera di sobribibensha. Ta asina ki nan ta komuniká. Mi por laga di tin minüt pa mi yama, pero mi tin data, mi tin internet pa mi por comunica. Mi por manda mi mama un WhatsApp, mi por bisa mi mama m'a caba scol trempan awe, e tata por manda bisa su, anyway, mil y un forma cu nos ta comunica awe. Anto t'esaki t'e motibo pakico representacion di pueblo den e formula di MFK ta funcionando zeta. Nos ta un motor di diesel ku a bin ta prepará su mes e promé tres lunanan. Nos tin tur nos temanan ku nos tin ku atendé. Dikon nos orea ta abrí skuchando e doló, e batí di kurason di nos pueblo? Ante tema aki di data ta un ku sigur a bini for di diferente ángulo di hóbennan ku nos a bin ta tende ta reklamá. Anto e no ta UTS so, e ta Digicel tambe. Korekto. Laga nos ta honesto, e ta Digicel, e ta UTS, e dos kompanianan di telecom ku tin. Anto nos a bai kompará. Nos a bai kompará enkuestanan regional den Karibe ku a wòrdu hasi, anto ta resultá, por ehèmpel, mi ta na bo un ehèmpel, ku e rate mas abou di plan di data n'e momentonan aki den region karibense pa un gigabyte ta na Barbados, anto e plan mas karu ta na Bahamas. Bo sa ki Bahamas ta kobra bo pa un gigabyte? 30 dòler. Bo sa kiko Barbados ta kobra bo pa un gigabyte? Shete dòler. Ke men, e deskrepansia ku tini, anto jammer ku den enkuesta karibense aki Kòrsou no t'ei, ma weta ku islanan, e otro islanan, tur e otro islanan, Barbados, Trinidad y Tobago, Belize, Surnam, Saint Kitts, Dominica, Saint Lucia, Grenada, Anguilla, Turks and Caicos, Cayman, Saint Vincent, tur ta den, nos no, pasobra si nan lo ta tin ku buta den mapa, C-tres, nos ta wakiendo den mapa awor aki, nos no ta ni riba. Barbados. Nos ta, sí, nos ta somewhere entre Jamaica ku Barbados. Barbados, sí. Pasobra akinan e plannan no ta baha bou di ochenta heldu pa luna. No, korekto. Pero. Antes ei nan ta esunnan prepago. Prepago, sí. Juist. Pero tambe tin un kos ku bo ta haña, e plan gewoon, e e data plan, anto tin un data plan premium. Pero e premium ei tambe ta kiko ta e diferensia entre esun normal ku e premium? Sí. Kiko èkstra bo ta haña? Kon bo por midi e èkstra ei di e premium ei? Juist. Anto eseinan ta loke ta hasi falta, anto ta urgente pa reguladó bin aden. Ta hopi urgente. Un oyente ta bisa e ta katibu di data. Ke men su bida ta depende di data. Ah? Si e no di data e ta muri of e ta wak unda e pon e wifi konekta. Si, hendenan ta bibando den e tipo di situashonnan aki anto mi ta kere Cetrey nos a nos a atende. In the meantime tambe nos kolega Amerigo Todey tambe show up. Shownan e Jacinta stelage. Constancia tambe Si, t'ey. Jacinta tambe t'ey. E stelage di MFK ta. No, nos ta bezig test ku nos por wanta e peso. Anto tur kos ta mustrando ku pueblo por bin wak karnaval trankilamente. Nos tin pueblo ta kumprando lòt awor aki, pero simultaneamente, Amerigo, bo ta bezig test wak ku nos ta wanta e pesonan. Anto ku e stelage ta bon traha. Arion, e ta bon traha. E ta wanta nos. Shownan danki na tur esnan ku tambe a purba stroba nos di tin nos stelage di karnaval. Un gradisimentu speshal pa nan ku a trata di stroba ku awe nos por tabata a purba. Lamentabelmente nos ta hende di solushon. Un deskordansha kompleto den e manera ku ta atendé ku ruta di karnaval. Ta masha hopi reklamo tin riba e ruta di karnaval. Un tim multidisiplinario armá dor di gobièrnu. Mi ta bisa tur, pero e resultado final ta ku nan ta un ta bisa un kos, e otro ta bisa otro un kos. Anto diripiente bo ta haña bo un ku bo mes a ora bo duna nan uniform ku un boton òf un strea, diripiente nan ta kere nan ta God Almighty. Anto loke ta tristo ta ku no ta algu nos ta hasi promé aña no. No. Años. Anto tur aña di nobo e mesun problemanan. Nos no ta siña, nos no ta interesá. Pa bira profesionalnan pa atende cosnan corecto como debe ser. Anto bo ta paga, eh? Anto bo ta paga, anto bo ta haña hende ta grita bo. Bo ta haña hende ke sera telefon den borea. Pasobra nan kier sa ta nan so tin ku papia. Polis mi ta! Shownan, gradicimento caluroso ta bai di parti nos na tur esnan ku a purba stroba. Anto un sunchi ku un brasa na tur esnan ku a yuda pa awe nos ta riba nos pia. Deyo, danki. Arion ku su team tambe danki. Ashley tambe ku su team. Shona e koki parse un kaso amo. Wak e wak e lednan. Amo e hendenan aki no ta hasi wega. E koki no ta spotlight ku ta gasta koriente. Bo sa ki tin Robert? Bo sa ki tin instalá ei riba nan? E mihó lus di mundu ta instalá ei riba nan. LED, led. E ta gasta tiki koriente. Shownan. No, no, nos tin un stelage ke ta dando shownan paga tinu. Ta Vandis ta pasando einan kaminda semper bo ta haña mas. Shownan. No, nos tin un propaganda auto trafiko ta pegá riba e ruta di Rooseveltweg Paradijs. Pueblo di Kòrsou kòrda bon ba tende special. Amerigo a yega kinan bo sa dikon Cedric? So tin special. Ba ripará Amerigo. Dies slot bo ta paga 25 florin, no 30 florin shownan. Nos ta den remate. E lòt ta tres florin pa bo ta den wega, anto awor aki tin e Carnaval Special 25 florin, anto bo ta bek den wega ku dies oportunidat, dies lòt, pa asina bo por gana un di e dos outonan, e shinishi skur na mi man rèks, e kòrá na bo man links akinanan, pa asina djaweps otro siman shona unda e yabinan ta. Mi entrega bo bo yabi nobo di bo auto nobo pa bo bai bo cas cu bo auto. Nos ke bo gana e Haima M tres nan cu nos tin para gana aña 2016. 2016 nan ta full ekipa dus yega bo tin cu yega manera nos a bisa akinan delanti caminda antes tabata Paradise Snack bo ta mira nos stalage asina bo pasa bo ta mira nos sinta akinan ta haciendo e transmision bo ta mira hopi hende tambe ya na e mesa caminda e lotnan ta. Bo tambe por baha trankilamente. Nos ta ei pa sirbi bo, subi ariba te dies or nos ta ei, pa asina bo tambe por ta parti di e e chèns grandi aki ku bo por bai wak karnaval den bo outo nobo nobo. Hombo. Shownan no no increibel. Jeff tambe danki. Jeff ta trahando. Shownan su manta ku Jeff ta trahando e diseño ku ta bai tin riba e stelage aki. Amerigo. Wanta bo kurpa. ora nos kaba di pega e stelage aki. Ora e koki keda kla, e ta bai ta un di e stelagenan ku sigur tur e karnavalistanan riba e ruta di aña 2015 lo por pasa saka nan potrèt trankilamente akinanan huntu ku nan bestuario di aña pasá pasobra MFK ta butando un stelage en todo kaso pa nos duna rekonosementu na tur e karnavalistanan pasobra e koki ta un trabou di hopi hende eh. Korekto. Sin un grupo di karnaval no tin karnaval. Sin organisashon di karnaval no tin karnaval pa e gruponan di karnaval marcha anto sin e Sin nos, sin e publico, sin esunnan cu ta gastando e cualke un cariño, bo tende? Aki nan tin trabou, eh. Locual bosan ta wetando na stelage aki nan na Paradijs, Rooseveltweg, ta no ta un cariño. Aki nan tin hopi trabou, sodo, basta seng na palu, un ekipo trahando profesionalnan, luznan pasa manera mester ta. Ban spera cu den transcurso di e dianan aki nos ta logra termina prome cu. Carnaval di mucha. Esey nos ta purba di haci, pasobra normalmente nos ta arma nos stelage, despues e biaha ki nos di nos ta purba hal cu prome cu, si, pa den tur e marchanan, nos a purba hasta e ruta di e carera di cabay, pero nos no a logra, e jump up tambe, e jump in of e jump up cu ta tin, lazo tambe nos no a logra, pero Carnaval no ta posibel. Ku tur e stèntnan chikí, chikí, chikí ku a bin ta instalá, ta hendenan ku tin nan palu wardá, otronan ku ta kumpra palu, hardwarenan ta hañando awor aki un boost danki na e feit ku tin karnaval, i finalmente pa bo tin e spectatorsnan. Pasobra bo sa kita laf, Americo, bo sa kita laf, pasa bai abou no niun hende ta wak bo. Korekto. Pasobra no tin niun hende riba kaya. Ke mekò aki ta un un totalidat. Nos ta komplementá otro. Anto nos ta duna nos aporte awe komo Movementu Futuro Kòrsou. Sí. I nos a keda yama bon bini na tur esunnan ku ta skuchando nos i ku ta drop in. Nan ta aki riba nan awor aki, rankando nan lòtnan, stèmpel nan lòtnan, pasobra kòrda di e kuater di febrüari próksimo dos outo. Abo tin oportunidat di bira doño di un di nan. Asina ta ku yega serka nos, drop in, pa asina abo tambe por soña, bo tambe por lanta djabierne, asina bo tambe por ta den bo auto nobo ta kore asina modela den nos garnaval. Yega serka nos aki na Rooseveltweg, net schuin dilanti kaminda antes tabata Paradijsnet, einan bo ta drop in, bo ta subi riba nos stelage, e bukilotnan t'ei, mi koleganan t'ei tambe pa sirbi bo. Pa asina bo ta den wega, pa asina bo por ta un di e ganadornan. Donde ke men di yega. Nos sa ku bosan ta skuchando nos, si bo ta pasa aki dilanti bo tin mag di pita, bo tin mag di zwai man, bo tin mag di grita nos, pasobra MFK ta di Tei pa pueblo boso. di Kòrsou. Korekto. Anto kon yama yega, kon yama hala bin aden. No kambia konan si, Cedric. No ta bai baño, no tin baño ainda. Bai traha. Bo ta bai traha? Ah, ok. Shownan, asina ki MFK un bia mas presente aki na na Rooseveltweg Paradijs. Nos ta ku un benta di lot. Amerigo, bonochi. Nos ta ku un benta di lot aki na te dies or di anochi, specialmente pa abo. Mientras nos ta trahando, e team di MFK ta armando e stelage pa riba e ruta di Carnaval, Rooseveltweg, Paradijsweg. Por ta radio mas tambe te ke e container ei abou nan no ta traha bon boso por bin aki nan bo tende mi ta buta un hoekie pa Gibi ku Natalie aki nan nan mi ta wak ku nos ta arma un DJ booth ariba pa Chris Ramsey Cripps Bradley Elgin nan tur ei riba nan unda nos a buta Dwight Dwight ai no nos ta buta na overkant Dwight ku Juni no shownan nos ta aki nan nan live radio mas 99.7 FM presente pa asina nos por duna. Un transmision en bibo di nos programa Un Mihó Kòrsou ta posibel shownan. Amerigo nos ta un organisashon politiko ku ta bai kumpli apenas seis aña di eksistensha, anto nos ta bai hasi e di 11 i di 12 famia kontentu. Nos ta hin ku un outo nobo den nan kas pa sinku florin, pa seis florin, anto awor aki pa tres florin. Sí, korekto. Einan bo ta mira e kreatividat. Gerrit, bonochi tambe tur esun ku ta skucha nos awenochi. Einan bo ta mira e kreatividat di nos organisashon. Nos sinta para warda ke kos ta kai fi shelu. Nos ta hasi pa nos tambe por organisá nos organisashon i tambe di otro manda regalá nos pueblo. Lokual ku nan tin derechi riba dje, lokual ku nan tin mester tambe. Bon, regalá, nan ta kumpra nan lòt, nan ta gana nan outo. Ke mende di, si bo bisa kada ora e dos mannan laba outo, tur dos ta bira limpi. Ke mende un banda e nan ta kumpri, kumpra, kumpra e lòtnan, anto di otro banda nos ta duna nan e. Nos amigunan di Curoil tambe kinan presente, kumprando nan lòt, manera kabi basu warda ei. Ah? Ah, subi warda. Subiendo su warda, pero e no por perde e oportunidad. Ah, nos tin nos, ah, Miss Kòrsou. Ah, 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 Señora Sluis. Shona, nos tin. Bonochi, bonochi. Nos tin ambiente. Um, George, coordina pa nan parkeer. Sí, eh, ta un en, en, un en halstrook tin aki na nan. Pa no soña nos ku un situashon como esa, tráfiko ta pegando ginanan riba ruta di Rooseveltweg, hendenan yegando pa kumpra nan lòt, tin parkeerplaats dilanti shownan, tin parkeerplaats den banda ginanan, tin parkeerplaats nos tras, bo por drenta den e mall parkeer trankilamente, kaminda bo tin e autoparts, bo ta drenta parkeer ginanan, ba bin kumpra bo lòt trankil shownan. Nos ta kinan te dies or di anochi specialmente pa duna bosan e servicio. Anto Amerigo, ex presidente di MFK, pa sirbi nos organisacion como bestuur cinco aña largo. Bo sa cuanto aña nos a soña pa nos logra buta den e fundraisingsnan aki por fin un cas. Sí, correcto. Bo por kere te ainda cu september awor, dia 29, pueblo di Corsou por cumpra un lot anto gana un cas? Sí, bon, t'esei ta e intencion, t'esei bo ta mira e e organisacion con e ta cana zeta y e ta cumpli locual cu bo ta mira e foke pueblo ta bisa cu nan necesidad cu nan tin mester di dje y nos ta trata di cumpli cu necesidad Sí, di pero nos a pueblo. drei cu 12 Correcto, auto, awor aki nos ta correcto. bay pa un cas. Sí, correcto. Nos a saca un formule, abo por gana un cas dia 29 di september 2016. Meun con mane bo ta cumprando pa gana un auto awor aki? Ku tres florin, dia 29 sèptèmber 2016, bo por gana un kas. Bo ta ningun kas? No, nunka. Mi ta kòrda ta basta aña pasá, mi ta kòrda, mi sa ku bo ta kòrda kèr ta tin e lotmentu di e kasnan ei, 25 florin. Hopi tempu pasá, Beautiful Homes. Ah, Beautiful Homes. Ta kòrda? Esaki no ta Beautiful Homes, esaki ta MFK, Fundashon R, Fundashon Gerrit Schotte, organisá. Ouspisiá dor di MFK ta prepará pa pueblo di Kòrsou 29 di sèptèmber 2016 nos trel Kòrsou anto entregá bo yabi di bo kas. Suerte! Éksito! Un kas, shonnan. Un kas. Esei ta kreatividat. Yabi di bo kas den bo man, shonnan. Esei ta kreatividat. Un gobièrnu. Bo por kere kon, Aruba? No por tin niun sort di creatividad pa sa ke por haña entradanan ta por hinca man den saco di pueblo. Anto akinan nos tin un organisacion, anto den oposicion zorg pa tog nos si ta yega Y duna e felicidad e felicidad di pueblo. Laga e felicidad drenta den cas di e pueblo. Den cas di pueblo. Un pais cu tin 39 luna sufriendo bou di un desempleo di 15%, mas di 12,000 alma sin empleo na cas. Un ekonomia stanká, paralisá pasobra ta tin un dòkter ku título di meester in de rechten a wòrdu titulá komo e mihó minister di finansas ku dor di esnan ku ta apoy'ele pa e goberná nos pais. Anto awe mira unda nos ta, un Kòrsou ku hendenan ta trata di sobreviví, e kòki ta un survival of the fittest, atrakonan ta kai di dia, hendenan no ta wara ni anochi. Sera pa den skuridat Anto e awe hecho baina nan ki di bin dia. bisa ta pa via di sèn, pa via di hende, nan no por atendé ku atrako. No, Ke meni nan nos a tur nan a sa. tira serbèta den ring. No. Asina ki nan a tira serbèta den ring. Ke meni pueblo ya bosan sa, gobièrnu aki no por defendé bosan pa atrako, pasobra nan ta bisa nan mester sèn, ondanks ku nan hinka man den bo saku, ondanks ku nan ta tin surplus. Wak, sèn un por ta diskushon pasobra nos no a weta. Den e ultimo 20 añanan un presupuesto di un gobierno di 2000 miyon florin. Bo tin 2000 miyon florin. Bo sa dikon nan tin falta di sèn pasobra nan ta gastando den tratamiento di hospital. E schroef e schroef mester a kosta un florin pa un schroef, e schroef nan ta bes ta buke pa dies eldo. Bo mester a traha un kaya pa tres miyon florin, e kaya kosta 11 miyon florin. Bo no ta tin nodi kumpra un sentro komersial na Amstelterrein. Baya bo ta kumpra un sentro komersial pa 18 miyon. Anto bashé bou tambe. Na Amstelterrein bo ta tin tuma lap bieu ni mortuarium No. over pa bo tuma e hipoteek di banco di 30 mion. Correcto. Shownan, E desishon ku e gobièrnunan a tuma nos ta bibando e efektonan negativo di dje. Anto, lamentabelmente ta esei ta e resultado. Pero MFK, manera Amerigo a bisa urati, no opstante ku nos ta den oposishon, nos a trata di trese un granito di legria den boso kas. Awe ta di 11 outo. Otro mañan ta di 12 outo. 29 di sèptèmber 2016 Ta un kas pa abo ku bo famia bai biba den dje. MFK sa ke formule. Ante e formule ta e formule ta simpel. Bo ta partisipá den nos fundraising, bo ta kumpra bo lòt ku ta un apoyo na nos finansiero, pero finalmente nos ta duna bo lokual bo meresé di haña pa lokual bo a aportá. Sea ta un kas, sea ta sèn, sea ta un outo, awor aki ta un kas. Nos tin hoog bezoek awenochi, ha? Doña Cor Doña Monica mama di señor nos señora juffrouw flamante Miss Kòrsou Kanisha Sluis. Monica bonochi. Bonochi, kon ta? Tur kos ta bon? Kon ta Boso Monique? tur yega boso a kumpra un lòt. Ami mes yega pa kumpra un. Mi sa na di number pero mi ta kumpra si. No briachi, bo sa hopi di briachi. Ranka e number esun pega. Kanisha su aña nasementu, e fecha, anto bai buska wak e t'ei. Rank'é. Bo sa ki bo tin ku skibi si? Bo ta skibi Kanisha Sluis? Ok. Shonnan, nos tin bonochi hoog bezoek awe. Nos tin hende di tur hende yegando for di tur skina. Radio Mas 99.7 FM ta grandi. Nos ta riparando esaki. Nos a kuminsá apenas. 45 minuut pasá anunciando live cu nos ta riba e ruta di Rooseveltweg Paradijs anto No, mira ki auto ta sí haci. mira no mira ki hende ta haci Ah, den mira este ki lado hende ta ah haci cu auto. ah riba bicycle den auto ah Pasa cuminda. Otronan ta Nos puntra te. mi pa mi number di telefon. Ah, hombre. Shona nos ta aki nan pa sirbi bosan MFK drentando su sexto aña di existencia. Anto dikon nos tin un plan, un plan di henter un aña kaminda nos a prepará nos presupuesto, nos a prepará nos kalènder. Dia 31 di mart tin un pikòp dòbel kabin nobo nobo di aña 2016. Segundo premio ta sèn kèsh. Aha. Ryan, nos tin di tres premio ta sèn kèsh. Ke men 31 di mart awor. Un pick-up dòbel kabin, promé premio. Si bo no gana e pro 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 Si premio bo ta gana 10,000 florin Segundo premio Di tres premio si bo hera e pick-up bo hera segundo premio ku ta 10,000 florin cash bo ta gana 5,000 euro Bon, esei ta 31 di mart 2016 Nuebe di yüni Ta un Haima, no sorry, ta un Great Wall M kuater, ta un mini SUV nobo nobo, por ta ya caba di aña 2017, por ta sigur di 2016, por ta hasta Star Motors ta logra duna nos e modelnan nobo di diesshete, nos no sa sigur. Di dos premio, sèn cash. Di tres premio. Sèn cash. Dus bo hera e mini SUV, di dos premio 10,000 florin, di tres premio 5,000 euro. Esei ta nuebe di juni. 29 di september 2016 shownan un cas. Un cas nobo nobo specialmente pa abo cu bo famia bay biba den dje. Un cas traha nobo nobo. Nobo nobo. Bo hera e cas. Tin un auto n'e di dos premio. Bo era e cas, bo era e auto, tin cen cash di tres premio. Anto, ora nos a yega na ocho di december, nos tin un auto, un Haima M kuater, 2017, nobo nobo, di dos premio cen cash, 10,000 florin, di tres premio 5,000 florin cash. Esaki ta nos kalender di fundraising di henter e aña aki. Anto nos gala dinner, ah, nos gala dinner den World Trade Center ta na nuebe di april awor. Karchinan ta bai kuminsá wòrdu bendé un djis aki, otro siman. Anto nos ta den World Trade Center ku un keynote speaker speshal ku ta bini for di Colombia, Bogotá, ku ta un di e klínikanan di adikshon mas grandi i renombrá di Sur Amerika. Ante título. di e dòkter ku ta bai bini den e evento aki ku ta run un di e klínikanan, e yama Klínika Proyekto de Bida, kaminda tin mil pashènt pa aña adikto na un di e sustanshanan ku nos ta yama awe droga, tur ku nan ta trata den e sentro di rehabilitashon aki. Ante tema di anochi aki ta bai ta un tema hopi interesante pa nos deal ku droganan, anto e tendensha for di Europa kaminda ta normal, marihuana, ecstasy, no shownan, e kos ei no ta normal, Amerigo. Droga, anto kuenti soft drugs, anto marihuana ta soft drugs, anto ecstasy, no shownan, e kos ei no ta normal. E koki ta bai ta un un anochi grandioso, bonochi meneer, suerte, kaminda ku nos ta bai tin un keynote speaker di taya, ta konferensista na diferente parti di mundu, pero mas bien aun ta duna kontenido na un klínika di rehabilitashon ku mas di mil pashènt pa aña di tur tipo di adikshon ta wòrdu tratá i ta wòrdu resolvé. Anto e tema ta bisa bo ku adikshon no ta simplemente konsumo di sustansha, e ta un tema di bo alma. Es un tema del alma. No, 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 e koki ta bai ta un, un, un gala dinner ku un topiko hopi interesante. I MFK tin su jaarkalender traha kaba i boso ta wet'ele. Mesun kos ku nos ta organisá e organisashon ta asina ki nos ta goberná tambe. Ku disiplina, ku un kalender, ku un agenda, ku plan speshalmente pa buta e pais aki den un progreso total. Ah, Amerigo? Sí, korekto. T'esei nos ke mustra ku awor aki estando den oposishon nos ta mustra kon nos por organisá, organisá henter e evenemento i nan bo ta duna muestra ku ora bo ta goberná ta e forma ei bo tin ku goberná. No manera nan ta goberná awoki ad hoc, pa loko, dal vla saka vla, hasi ak a awe bisa bay mañan, nada nobo, un tin nada di creatividad, no tin nada cu nan ta bin cune dilanti cu por duna e hendenan perspectiva of duna nan un un manera cu nan por kere cu a lo menos cu e gobierno aki ta traha na bienestar di nan. Ta tur cos ta ariba abou, bruá. Un organisashon tur bruá ta pa loko ta traha. Anto esei ta trese e problemanan ku tin aktual den nos pais. Kaminda nan mes no ta komprendé dikon, pero nan ta komprendé ku ta nan organisashon ku ta malu, hopi mal bruá ku nan ta, e kone ki ta trese problemanan den nos pais. I mester tin solushon pa problemanan, lokual ku nan no ta mira i nan no por hasi. Lokual ku ta pasa ta ku tur kos tin nan dominá. Bo kueria parti finansiero ku nan a bisa ku ta mal maneho ta tin promé. Awor ku nan ta sintá, awor ku nan tin surplus, bo ta mira ku tur kaminda falta sèn, falta koordinashon, asta remedi awor aki a bira problema pa hende grandinan ku tin nan nan malnan króniko ku e gobièrnu aki no ta zòrg pa nan haña nan remedinan, ta bin ku remedinan ku ta genériko. Ku e hende grandinan no no nan kurpa no ta bai kuné, konsekuensia ta bira ku nan ta bai stòp di tuma e remedinan, e kos no ta traha ku nan, Sí, no, ku nan tur ta e konsekuensia sí, fatal no ku tin. nan ta Ke ninga, meni nan ta ninga di tuma e generics nan, Korekto, pasobra pasobra e ta bai generics ku nan nan ta hasiendo kurpa, nan malu. ta hasi nan Korekto. malu. Anto en bes Remedi di ku e gobièrnu ki bin ku solushon, e ta keda para riba ku ta kumpra generics duna nan. Sí. Ègt un abuso kontra e hende grandi, esun ku ta ku semper A traha pa yuda e komunidat ku awor ki ta na su bùrt, ku el a bira grandi, ku mester kuido p'e, esaki ta e kuido ku e gobièrnu aki ta duna nan. Un kos inkreibel, inaseptabel di e gobièrnu aki kon e ta trata ku nos hendenan. Pero den salubridat públiko hopi problema, informashonnan ku nos a haña, Sherdon por ehèmpel tambe manda bisa hoy ku ora e yega nos por tèst si e kòki ta wanta peso. Sherdon Gerrit. Sí, sí, sí. Sí, sí, korekto, korekto. Shonnan, nos ta live. Bosa no paga luz y asinta no grita paga luz. Nos ta live for di Roosevelt weg aki na nan Paradijs den stelage di MFK riba e ruta di Carnaval. Un mijo Corsou ta posibel shownan pero mester bin hendenan gobernando nos pais cu un caliber di moral halto, hendenan cu bon tin no di drei wak. nan pa nan hasi lo korekto, ora bo no ta wak nan, ora nan ta den kuater muraya trahando, laborando, nan ta bo sa sigur ku nan ta tuma e desishonnan korekto, paso ta hendenan ku t'ei kla pa skucha bo, ta hendenan ku t'ei kla pa depositá tempu den bo bida, ta hendenan humilde, hendenan ku por manehá poder. Wak, bida no ta prepará bo, polish bo pa bo yega na retonan grandi den bo bida. Ke men, bo no ta haña poder promé ku bo no por handle poder. Pero ora bo por kue poder hungando wega sushi, pueblo, bo ta bai tin semper un hende inanan no prepará pa por handle. Di ripiente shelu a subi su kabes òf su kabes a subi shelu, anto e no tin e humildat nesesario. Pero kiko e sa? E sa kiko ta humildat anto? Humildat no ke men ta stroi ku plaka, no. Humildat ke men ta ku bo por handle ku humildat poder. Ku ora bo tin poder di disidí rumbo di un pais, no ta asina ku abo ta tuma desishonnan kaminda mi ta sinti e proseso predominá di abo su lokual bo ta kere ta mihó. No. Ora bo tin humildat, no, ta lokual ta mihó. Pero, dushi. All the best. Suerte. Ha? Dios bendishoná e lòtnan ku boso a ranka. Ha? E lokual ku e pueblo ki meresé di tin ta goberná su pais bou di tur sirkunstansha mester ta e hende ku a gana e konfiansa di e pueblo. No por ta asina ku bo tin un hende ku no a gana e konfiansa tumando desishon. Pasobra ta esaki lokual nos ta bibando awe. Nos a sigui imaginá bo na Cali, shownan na Cali n'e momentonan aki. E koki ta un programa ku ta wòrdu skuchá n'e momentonan aki dor di asina tantu yu di Kòrsou. Mi ta kere usando Basila Chel, usando Radio Mas, usando Kòrsou punt FM. Nan ta usando anto nan ta skuchando. Tin awor aki famianan yu di Kòrsou mas di sinku luna na Cali na un sentro di dialisa, anto nan no por bin bek Kòrsou. Nan ke bin bek Kòrsou. Nan ta fadá di ta na Cali ayanan na Colombia. Nan ke bin bek nan kas. Nan no por. Aparentemente pashèntnan dialisa awor aki ta pegá na Cali den un sentro di dialisa kaminda nan no por bin bek pasobra nan no por duna nan kuido di dialisa na Kòrsou. Nan no por. Nan ta pegá awor aki na Colombia. Nan ta bibando un amargura pa motibu ku nan ta na Cali, Colombia. Bèrdat, nan ta atendiendo nan salú, pero nan a fada, nan a kansa. Aparentemente no por handle ni dialisa. Aparentemente ta hopi famia nan ta bay manda nos, nan ta mandando mensahe na nan, nan ta bay manda nos un email cu nomber fam di tur e famianan cu awor aki tin lunas y lunas largo ayanan na Cali, Colombia ta bezig ta dialisa na un centro di dialisa. Wak, nan ta bisando si. Servicio top, perfecto. Pero nan a fada, nan ke bin bek nan cas. Claro toch. Shownan, no, nos ta bayendo, nos ta den un pais den caos. Sí, correcto. Pero nos tin cu move di caos bay den un ambiente di comunidad. Anto e unico manera pa nos haci esaki ta door di subi e caliber moral di tur esnan cu ta sinta den parlamento, anto tur esnan cu ta sinta den gobernacion. Bo ta wak Americo akinana, su moral. E tin un kaliber haltu. Ami tin no di wak vigilá Amerigo ora e ta bai prepará su mes pa un reunion ku e ta bai bin ku un ángulo. No. Amerigo a siña den e último seis lunanan di wak e ángulo for di e perspektiva, for di e bril di e interes general, e lokual ta move mayoria di un komunidat ku ta e kos ku nan ta deseá, pasobra esei ta lo lógiko, ta lo korekto. E invalshoek ei un Americo por ehempel todey ta kue como su bril p'e wak y approach kalke tema. Bo kue tema di Zika, bo kue tema di infrastructura, bo kue tema di camaranan di inspoor for di China. Nos ta usa e angulo di e tema general cu ta e locual cu na final di dia ta bo trabou, representa hasta esun cu no a kere den bo. i a duna bo konfiansa den un kontienda elektoral. Robertus ta dunando nos e señal di. Corta. Awor esaki ke men time out. Time out. Ke un pausa pa bo bai kiko breaking news anto bin back pa nos. Shona minuut nan a bai laga nos. Amerigo. Sí, Gerrit. Jacinta Constancia, Eldegonde, Sherwin, Juni, Carolina, Cetrey, Jeff, Arion, shownan pueblo di Kòrsou akinanan presente rankando nan lòt shownan tin un special e yama Carnaval Special bo no ta paga 30 florin ora bo ranka 10 lòt bo ta paga apenas 25 florin bo ta saka e papel ros ku e flamingo riba dje laga e bula luma laga e bula luma drenta den e kaha pa bo ta den wega stempel bo lòt i bo ta e felis ganador djaweps 4 di februari awor di un di e dos autonan Haima M 4 Amerigo danki. Danki Gerrit, un felis anochi pa hendenan tambe un felis carnaval kòrda bon ban poko poko kuida e muchanan anto zòrg pa tur kos kana nèchi. Sigur sigur nos ta yama un danki tambe na Radio Mas 99.7 pa permiti nos drenta den kada kas di kada famia awe den bosan seno di trabou òf por ta den bosan outo. Ha? Den boso auto mobilisando awor aki. Nechi auto, compadre. Nechi auto. Mobilisando riba caya. Nos ta kina te 10 or di anochi specialmente pa boso. Pa asina abo por bin ranca bo lot. Gana bo auto. Un di nan dos. Tres florin, pero bo ranca 10 lot, bo ta paga 25 elo. Ke men tin un extra descuento. Te Carnaval Special. Shownan MFK ta yama un tewero. Nos ta e djaweps atrobe. Ocho or di anochi live, anto djaweps awor nos ta na Snack Mi Lucha for di seis or di atardi, di mes mañan nos ta fe ocho or y meinta na Saliña, bendiendo lot, te cinco or di atardi, djaweps nos ta di ocho or y meinta te cinco or di atardi, seis or nos ta abri na Mi Lucha, den pleno curason di Santa Maria. Shownan bonochi, anto nos ta yaki nanan te dies or. Feliz anochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.